sobre los colores más típicos de San Fermín, el rojo y el blanco. El fondo es rojo y las letras son en blanco. En principio lo hemos elegido por el submundo que tiene de dibujos de la infancia. Son como dibujos hechos por un niño y yo creo que es un mundo mágico que hay que descubrir. Es un cartel para mirarlo de cerca y para ir viendo poco a poco pues todos esos dibujos, y creo que en eso reside la gracia de ese cartel.